Et war deen éischte Vernissage am Escher Jonge Lycée fir dëst Schouljoer. Dëse gouf organiséiert vun de Lëtzebuerger Naturfotofrënn. Hei konnten déi semi-professionell Fotografen hir Meeschterwierker an de Gäng vum Jonge Lycée ausstellen. Kënnt Dir eng Kéier kuerz erklären, wat d'LNF ass? Also LNF, dat steet fir Lëtzebuerger Naturfotofrënn. Mir sinn eng asbl, wou mer eben Leit regroupéieren, déi en Interesse hunn un der Naturfotografie. Dat heescht Leit, déi gär an der Natur sinn a gär Fotoe man. Mir sinn ee Club, mir treffen eis also reegelméisseg fir Biller ze bespriechen, och kritesch ze hannerfroen, wéi mer un d'Natur eruginn. Dat ass e ganz wichtegen Aspekt, dee mer wëlle festhalen. An dann och eben Ausflich maachen, op den Terrain ginn, fir Fotoen ze maachen zwëschent de Memberen. Also eis Workshoppen, dat sinn ebe wéi gesot virun allem theoretesch Aspekter, déi do behandelt ginn, wéi en Apparat richteg agestallt gëtt, wéi ee sech richteg an der Natur verhält an och dann déi digital Nobeaarbechtung, déi ass ëmmer méi wichteg elo mat de Fotoen, well praktesch alles digital elo gemaach gëtt. An dann eben déi Aktivitéiten, wéi mer se dann nennen, déi Workshoppen um Terrain, do probéiere mer dann och eben, de Leit um Terrain dann eben ze weisen, wat eventuell dann an de Bespriechunge scho gesot gouf, dat eben dann ëmzesetzen. Op wat wëllt d'LNF mat hire Fotoen dem Public opmierksam man? Et geet eis virun allem drëm, de Leit d'Natur méi no ze bréngen, well et sinn heiansdo esou ganz kleng Insekten oder eventuell och e bësse méi exotesch Déieren, déi mer hei weisen, déi de Leit onbekannt sinn. An och esou Aktivitéiten, wéi mer elo hei am LGE hunn, dat ass eis ganz wichteg, och fir datt d'Jugend déi Fotoe gesäit, eben och Loscht kritt op d'Natur, sech Froe stellt, eventuell och da mol Saachen nokuckt an eppes dervun huet. Aus wéi engem Grond hutt Där Iech fir Naturfotoen entscheet an net fir Portraiten oder eng aner Zort Fotoen? Déi Fotoen hunn ech och virdru gemaach, also ech hunn do méi wäertgeg breet fotograféiert. Mee ech si säit klengem gär an der Natur gewiescht an dann eben Souvenire mat heem ze bréngen oder och einfach nëmmen, wéi soll ech soen, de flotte Moment ze erliewen, wann en Déier do virun engem steet an dat dann am Bild mat heem ze bréngen, dat ass dat ass e ganz flotte Moment an voilà, dat ass u sech den Haaptgrond. Wéi sidd Dir dozou komm Fotoen ze maachen? Eigentlech duerch Zoufall, well ech eng Kéier e Fotosclub gesicht hunn an du sinn ech zimlech schnell op hiren Internetsite gefall. An dat wor direkt d'Decisioun fir do Member ze ginn. Wat mécht fir Iech den Ënnerscheed zwëschen Naturfotoen an einfach engem Portrait oder anere Fotoen? Dat ass eppes ganz anescht, e ganz anere Genre vu Foto. Dat ass eng ganz aner Herausfuerderung wéi Portraite maachen. Ech géing elo am Fong och nach ganz gäre soen, et ass méi interessant wéi Portraite maachen. Zum Beispill hei hänke Fotoe vu Champignonen, wat elo an der Saison relativ aktuell ass. Bis een déi richteg Kompositioun fonnt huet, bis een déi richteg Beliichtung fonnt huet, dee richtege Bléckwénkel, do gëtt 100.000 Saachen, wou ee muss drop oppassen. Wann een dat wëll uerdentlech an engem Bild ëmsetzen, da kann ee ganz gäre schonn 3 bis 4 Stonnen dru schaffe fir eng Foto hinzekréien.